ទី1គឺតើខ្មែរយើងពិតជាអ្នកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាប្រកបមែនដែរឬទេ?អ្នកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាមិនរើសជាតិសាសន៍ទេបាទពីព្រោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសន្សំបារមីហ្នឹងគឺដើម្បីប្រោសសត្វលោកអញ្ចឹងជនជាតិណាក៏ដោយឲ្យតែមានសេចក្តីជ្រះថ្លានឹងការយល់ដឹងទទួលយកនៅធម៌មកបដិបត្តិក្នុងជីវិតអ្នកនោះឯងហៅថាជាអ្នកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាហើយហើយខ្មែរយើងក៏ដូចគ្នាប្រសិនបើជ្រះថ្លាគោរពបដិបត្តិតាមធម៌នឹងដោយល្អគឺឈ្មោះថាជាអ្នកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាហើយមានឈ្មោះថាជាពុទ្ធមាមកជនគឺថាជាអ្នករាប់អាននៅធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងឯងនៅក្នុងសាវករបស់ព្រះអង្គចែកជា4គឺភិក្ខុភិក្ខុនីឧបាសកឧបាសិកាហ្នឹងឯងធំធំប៉ុន្តែលើយើងបាត់ភិក្ខុនីហើយអញ្ចឹងតើជនជាតិអីដែលអាចក្លាយជាភិក្ខុថាជនជាតិអីក៏ក្លាយជាភិក្ខុបានមែនទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលព្រះអង្គបំពោះសាវកព្រះអង្គហៅថាបរិស័ទ4ចម្ពោះដូចយើងសូត្របទព្រំអញ្ចឹងថាបរិស័ទ4ចម្ពោះដូចផ្កាឈូកក្នុងជលឋានពាក្យថាកាន់យកនឹងស្មើនឹងពាក្យថាសមាទានសមាទាននេះមានន័យថាកាន់យកកាន់យកនឹងគឺកាន់យកនៅធัวធัวនឹងគឺធัวសម្រាប់ប្រតិបត្តិនឹងហៅថាអ្នកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាព្រះពុទ្ធសាសនាគឺមកពីពុទ្ធៈសៈហើយនឹងសាសនាពុទ្ធៈសៈនឹងជាបទឆត្ថីវិផតប្រែថារបស់ហើយសាសនាឬក៏សាសនាក្នុងទីនេះគឺมันប្រែដូចពាក្យអង់គ្លេសដែលហៅថា religion ទេសាសនាក្នុងទីនឹងគឺជាព្រះធัวនឹងឯងអញ្ចឹងការគោរពបដិបត្តិសិក្សានៅធัวដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងហើយបដិបត្តិតាមនឹងហៅថាគោរពកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងសាសនាក្នុងទីនេះគឺសំដៅទៅដល់ព្រះបរិយត្តិធัวដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងបាទហើយម្យ៉ាងទៀតសាសនាក្នុងទីនឹងប្រកបទៅដោយអង្គ9ទៀតប៉ុន្តែมันមានពេលបកទេអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែយល់ថាការគោរពព្រះពុទ្ធសាសនាមិនមែនគ្រាន់តែចុះបញ្ជីជាតិថាខ្ញុំជាអ្នកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាទេគឺទាល់តែសិក្សានៅអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនឹងនៅព្រះធម៌ព្រះវិន័យនៅនិយាយរួមព្រះពុទ្ធសាសនាគឺជាធម្មវិន័យមានទាំងធម៌មានទាំងវិន័យណាយើងហៅតែព្រះធម៌មួយម៉ាត់មិនចប់ទេគឺថាមានធម៌និងវិន័យអញ្ចឹងហើយបានជាជួនកាលលោកប្រែថាពាក្យទូនមានឬក៏ពាក្យព្រានប្រដៅហ្នឹងក៏មិនខុសដោយសារអីដោយសារនៅក្នុងព្រះវិន័យគឺជាការណែនាំប្រដៅមែនពីព្រោះវិន័យជួនកាលមិនចាំបាច់ហេតុផលទេគឺបើភិក្ខុធ្វើអ្វីខុសទាស់សាមណេរធ្វើអ្វីខុសទាស់ព្រះអង្គទ្រង់ណែនាំប្រដៅមិនឲ្យធ្វើតទៅទៀតដោយឡែកចំពោះក្រៅពីវិន័យនោះមិនមែនជាពាក្យប្រដៅទេគឺសុទ្ធតែជាមេរៀនដែលត្រូវចេះដឹងដោយការសម្ដែងពន្យល់ដោយជាមេរៀនអរិយសច្ចធម៌នោះមិនចាត់ថាជាការប្រដៅទេតែជាការបង្រៀនតែជាការបង្រៀនជាការពន្យល់រីឯព្រះវិន័យអាចនិយាយថាជាពាក្យព្រានប្រដៅបានយើងមើលនៅក្នុងព្រះវិន័យគឺថាព្រះអង្គហាមនៅរបស់ដែលគួរធ្វើនិងមិនគួរធ្វើនេះគឺចាត់ទុកនៅក្នុងការទូនមានព្រានប្រដៅហើយមិនជាតោះខុសអីនឹងប្រែថាទូនមានព្រានប្រដៅទេក៏ប៉ុន្តែក្រៅពីព្រះវិន័យយើងមិនអាចប្រែថាពាក្យទូនមានព្រានប្រដៅទេពីព្រោះពាក្យថាប្រដៅនឹងគឺថាគ្មានហេតុផលទេគឺត្រូវឲ្យធ្វើតាមអញ្ចឹងណាណាដូចញាតិញោមប្រដៅកូនអញ្ចឹងកុំដើរលេងអានឹងពាក្យប្រដៅហ្នឹងមែនទេអញ្ចឹងមែនទេគ្មានឆ្លើយឲ្យម្នាក់ចោះហ្នឹងពាក្យប្រដៅនឹងកុំធ្វើនេះកុំធ្វើនោះហ្នឹងហៅថាពាក្យទូនមានព្រានប្រដៅត្រូវធ្វើនេះតែកុំធ្វើនោះនឹងពាក្យទូនមានព្រៀងប្រដៅនឹងមាននៅក្នុងព្រះវិន័យអញ្ចឹង
cứ biển đi trâu prau chấm po phi khọ sòng chỉ cả tịch cả nơi khnông tham ở vị này nấng cứ trâu miền cả tịch cả chẳng mình ai sạch dừng bàn này vì pru ắt miền vô hạt phật lại từ chỉ chạy to và ai chờ bàn tế nơi khnông prau vị này chia độ biệt đôi chia nơi khnông sờ là nỉ mùi chẳng cứ trâu miền vị này tì khnông rồi bỏ sờ là hàm chồ mong bẩn này trâu chồ mong bẩn này chia cùng nọt nếu cứ chia ca đặt chữ bập chia ca nài nón chia ca bật đầu có vấn đề nơi không mê riên đại chia mê riên đại ca tra đắng chia bật sốt cái đây sầm đại chia kia tha cái đây nô mình mến chia pịa tuôn mến priên bật đầu ghê cứ chia pịa bóng bóng riên bồn dồn chia mê riên bồn dồn chẳng mình sập thay cái cầm bông tại chỉ chơi khi nào mình đại sai thật ta, bồ tát sa sơn nó chỉ sa sơn tế thua nó chỉ sa sơn tế ai thật thua mình mới chỉ sa sơn của bạn, vấn đề prau ở phía sa sơn không tin đi cứ thầm mẹ vì này miền tiếng thua miền tiếng vì này nó cứ trâu tuôn miền ập rôm cái vía trà ôi trăng ôi trầm ôi trừ cùng ôi này dây bịa phải đặt ai chịu đam cùng ôi thua ẩm phơi phải đặt này cứ chịu vì này nếu không sa sơn nó chỉ mùi khnề đó tại bề thua đại bề quan đường mê riên đại mình men chỉ cả biển bờ đảo nốt cứ chia mê riên đại bề quan đường cả prapanya chia mũi đường cả prapanya sốt sốt tạ mà dạ panya cất bị cả sát đáp chân ta mà dạ panya cất để cả kết đường phê vấn đề mà dạ bánh panya chân sasana cả lại nâng chục prai tha tuôn miền biển bờ đảo ra prai tha chia mê riên sầm rạp prate bạt sắc xa yol yol hay cơ rô prate bạt miên chmu mà giang tiết hay thá xa sần nạ pro mạch chạ rì dạ nhưng xa sần nạ pro mạch chạ rì dạ ní miên xam sắp rầm pi bạc kà nó không nâng miên sắc tập bạc thàn buôn miên xam mạp bạc thiên buôn miên ân tri pram bệ lệ pram po chen kẹ bẩm pel ong thua chỉ cái đường tra đăng ý tưởng ở nâng cần lại nâng mình prai thá chi bệ tuôn miên priem bạc đào tê phải tha chìa mê riêng nây ca trả đẳng thua tầng ổn nâng hào tha bô thị bạc kỳ dạ thua bô thị bạc kỳ dạ thua nâng cứ chìa xa xa nạc prong mạch chạy dạ nhưng xa xa nạc xa xa nạc nông tín ý chúc phải tha bịa tùn miến chúc phải tha bịa priêng bạc đào hơi tái phải tha mê riêng bạc thua đài cua cọp bây bó tệ bát đầm bây thua ở chạy chứ bác nâu bạc nấp biển đầm bây chô tổ đó nâu ca trả đẳng dân bản thân thả sát sanh để dân lọc chế bị mồn máu dân chế tam bị ẩn lệ hạ thời để lý chân nốt việc bịa bòn đường ca nay non bồng cọp bệnh chia bị a tị tệp nệ chưa khmien sứt bỏ cải khmien sứt to và bịa thả mấy cử chẳng ní cử chỉ sát sanh để kê lọc prà bịa nâng có prà nơi không bột sát sanh khả đẻ vấn tế prà nơi không chấm nói vì này tệ bẩn nọ chặt tục tha chỉ bịa tuôn miên biển bờ đào lâu tự họ tự bị khẩu nó tự tế tự lùi trọp kề vì muốn ở toàn miền vì này nè chẳng bằng phải nhặt ớt ao thừa bị khẩu na thừa từ à bát bà ra chỉ khi bắt đầu ấy bắt đầu chụp ao thừa đấy nè nâng chỉ bịa bắt đầu rồi nè nom à bắt đầu bị khẩu ai nên mình cua thừa chẳng ngầm bơ đây là ai thừa nên mình nom mấy cái chỉ đẹp thà thế tam bật thừa cái căn tệ lên chỉ đẹp thà nít cứ chỉ bịa tuôn miên biển bờ đào chẳng nếu không bỏ bột ra sản này, nơi dây ở ớ, cứ miền tiếng thô, miền tiếng vĩ này. Bịa bình bỏ đáu, bỏ chùm bố bỏ vĩ này. Tại mê riêng xâm rạp kết bí cha rả ná, nâng xâm rạp bỏ tệ bát đâm bây tử rô ca trả đấng, đại bỏ bánh nhà sọt, sạch thiên nâng bánh nhà sọt ní. Nước mình bỏ thà, bịa tùn miền bình bỏ đáu thế. Bịa bỏ đáu không miền bịa tò và thế. Tại bịa bỏng riêng, miền sứt chung ngó, miền sứt tò và miền sứt xù. Này anh hào thà cá bóng, bóng riêng mình bắt đầu chứng bắt đầu hay bắt riêng vì mình này khóc nè. Đôi nhận nhôm, bà sức chứ mà đáy bắt đầu con công thơ này, công thơ nó con mình sức xò và tò và thế. Có bắn tay bà bóng riêng, đôi chứ bà riêng à bị thòm cả đôi bà riêng ấy cả đôi. Mình mình bóng riêng ai nhận nhôm trâu tới thua hành chẳng nè. Cứ bóng riêng ai dồn. Chẳng xa xa nạ nông tin ý. Tớ bà thà xa xa nạ có bán, bà thà bịa bà riêng bắt đầu có bán, bán để bán đôi chùm này. Ban đôi chùm này ná đai chìa bia tuôn miên mên tên bia bà đào mên tên đôi chìa nóng bia vĩ này cái nế nâng chẳng chẳng nó không bình nấy vì nấy nó cứ bà đào mên tên mà đó tuôn miên mên tên mà đó khá miên sức to ba mà cài bà sức hạ bọt nâng tê đòi lại nóng bà sốt mình mên bà đào gây nóng bà vĩ nấy nóng bà bị thóm mình mên bà đào tê cứ bình dồn mình mên ôi dân tình tình tam đòi ọt dồn lê chìa ca bằng riêng trở tới bình dồn
tiêu hoa thả tu rèn cầm mèn thông bạch chết chất ní cứ chỉ thông bạch chết đá trạch tự cánh tì chứng ngại nhưng tha mà mặt đang hỏi trâu bồn dồn thả ta hết ấy ban chỉ thả chất chỉ thông bạch chết trạch tự cánh tì chứng ngại về trình bị khuôn dương rứ thọ ọt tê thông bạch chết nâng việc đăng ở à rõm bàn chứng ngại ưu tiêu hoa ấy lâu ní hệ dương ổng côi nơi khăn ông tì ní dương kết tự sọc mày ai kết khơi ní nơi khơi vọt phân ôm ấy khơi bánh khơi toa lê ở thế ai sắm máy bàn rương chăng ai chăng ai nực hơi sắm mót nọ nồi nè nồi này bên nực hơi sắm mót miền đấy thà cất đo rương chăng ai bán tập chúa thà tu rèn cầm miệng ní men bắt đầu ở chưa quần yol ở yol nâng bờ sâu nâng bờ áp hí thòm nâng tham à vậy nhẹ tới tới cho mời chạm vô tập hỏi cái sản đáp ở cái chụp chăng ngò tại bờ gần đâu chăng ngò tiếp đang thở máy thế nè thở nhẹ khá cái thà xôm bọ sải ở trong gần nè bật chăng ngò vì mình bật quạt thở rương bật chăng ngò lệ sầm can yol ở chẳng tham tham chạy thà ta bị tuôn miên biến bật đáu nâng mê riêng bồn dốt khóc nê dàng nè vì bước bệnh bút giá sá ná miên bi chùm náy cứ thô nâng vị này thâm mẹ vị này chẳng bán bóng bảo bịa tha thâm mẹ vị này dê ị thẹ thâm mẹ vị này dê nâng khăn ông thâm mẹ vị này nê chẳng miên tiếng thô miên tiếng vị này mình miên trăm tệ bảo bà nhà nhiên khăn ông ca dô đăng mê riêng bồn nọ tế ta có trâu miên chế bắp xâm rạp cục cửa ông cài nâng vía chà vì này nâng ai bịa bọn nâng bịa tuôn miên vì nấy đời trả ơn cứ khám yên hẹt phòl thà có đoàn đặc trạng cái lý khám yên bán đây mình tôi bị chăng dân ca đây nâng cái hà thà bịa bảo đau bịa tuôn miên bịa đạc bảnh nhặt cái nhé chân nước nông tu bộ sát sản nâng miên tiếng thô miên tiếng vĩ này dô l nâng à đó tập bịa bọn nâng ca chùm ra ơn bảnh nhà mình bịa bảo đau cứ bịa bốn dô l cứ chỉ mê riêng chỉ mê riêng nâng hà the teaching of Buddha. What is the teaching of Buddha? The teaching of Buddha is the four noble truths. Cứ sầm đau từ đó Ariya Sacca thua tại mặt đó. Tụ bây chưa bờ sốt pina pina gì pisa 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 hô cho tôi trong cõi bồng phật cứ Ariya Sacca thua. Thì gì pika mình tiên ru mình tiên say hô đó trong mình chóp cứ Sacca thua. Chẳng Sacca thua nó cứ chưa chấm nói trong cõi chấm nói cùng pool mũi đôi chia sầm mất đã tự tu tức bí tưng xem xây màu hình chẳng vì tự bằng hô tự đó là rìa sạch chạy thua nâng tớp chô tự đó bởi phút tự sạch nà bất bạc gọt nâng chẳng chẳng là rìa sạch chạy thua nếu mình ai bài thả bịa bà điên bà đạo bà nè cứ bài thả chia mê riêng nây ca trả đẳng chmô thả bô thị bạc kỳ dạ thua xàm sơ phẩm bẩn nâng bô thị bạc kỳ dạ thua bô thị bạc kỳ dạ thua nâng thua chìa ông nây ca trả đẳng bài chẳng ọt bài thả bịa bà đạo gây thua đại chỉ ông này ca trả đằng hãy miên chúa hai mà giang tiết thả xa sơn nã rôm mà chạy để dạ thua mê riêng bệt thua xa sơn nã nó lại nó cứ chỉ mê riêng đại cua cọp bay prote bát chô từ rô ca trả đằng prasan ba mình miên ca pạ để bát tam po thị bạc để dạ thua nâng tế ca trả đằng co mình miên đại chân vi mình chậm lại chạy tê tha prai tập biệt bền bền đáo tự do tha cứ trâu tại ở chưa chẳng bịa bền bả đáo miền đất trâu tại ở căn vô chẳng trâu tại ở chưa chẳng nâng cứ chỉ bịa bền bả đáo có vấn đề bao chỉ mê riên bao chỉ ca phần riên việc bịa quấn chỉ mũi nâng ca phần vô tại dương vô ọt vì bồ đề samma samput bồ ông ọt sa sa ơn nẹt bậc cai chưa tề bộc cô đọ on bẩm phật miền buôn phụ nực nồng lộc nỉ tì mũi cứ bộc cô ép ất bả nhà dễ ấy cầm vô lại nâng đằng chui mai trên nòng tì pí bộc cô chưa nghe chưa nghe miền này thằng nghe chưa lư ấy cơ chưa lư ấy cơ chưa bộc cô bẹp nấy và ông tha cứ chỉ bộc cô thân on miền bàn pra cầm đất bàn nhà rồi bóc luôn luôn anh tề hay tì bấy bẹ pon đằng ca sẹp cục cứ thả bộc cô tràn đập lịch luôn tràn tề mờ nghe pruca snat snell cam toàn snat snell sau hiền mờ nghe đó snat snell hiền bị sạt priệp chứ nữa mùi tiết mờ nghe pruca nổ rùm chẳng dừng khởi nhà lời tham tha put sát na cứ chìa vấy bộ Phật Sa Sơn cứ chỉ thua nâng vị này, chỉ thua nâng vị này, thâm mẹ vị này, cứ chỉ bộ Phật Sa Sơn này, chẳng vị này cứ sầm đau từ đó thua để sầm rập ấp rum ham pram cai nâng vía, chà, ri ai thua cứ chạy trên chỉ pí bộ sốt nâng bệ áp hí thầm, chẳng bộ sốt nâng bệ áp thầm ní, mình cua prai tha pí tu niệm priem bậc đạo tế, cứ chỉ pí bồng riến, bồn yol đầm bấy bồn đó bánh nhà, pí pru, mình nu ai tra đằng bán mình men đời xa thừa tạm thế cứ đời xa ca sẽ đáp hơi yul từ tra đằng giờ lẽ nè
hơi xa vẹo tầng ọ để ai châu tổ can ca tra đằng thổ bán mình ai châu sọ tạm bị dạ nhà bàn tề chẳng sẽ đáp vì nấy ọt cát bàn nhà tề sẽ đáp vì nấy ọt cát bàn nhà tề vì pru mình men chỉ ca bằng riêng mình men chỉ ca phần yul cứ chỉ sẽ bắp phương nấy khó phương nô mình trâu miền cát bàn nhà nè thế nấy yul á nâng à sẽ đáp vì nấy ọt cát bàn nhà tề con tay sầm rạp của sáng nó trâu tề riêng bầm riêng về khó phương nấy khó phương nô mình trâu trâu tề riêng ở đằng nâng chỉ sẽ bắp đôi sả là mùi chân kỳ đại sẽ bắp cả tề ca tề khnông dừng men tề riêng che đôi xa mưa sẽ bắp sả là nâng tề tam bứt mục về chia tề đại phương ở dưỡng khai tới chỉ nẹt che đằng tay sẽ bắp sả là còn tay chỉ ca cố rúp vì nấy tề khnông tề phần nọ mà đoan tiệt hà ព្រះពុទ្ធសាសនាគឺសំដៅទាំងពីរគឺធម៌និងវិន័យប្រសិនបើអត់មានវិន័យគឺរប្រាកដជាគ្មានរបៀបរៀបរយឃើញទេនៅពេលដែលយើងវិន័យកាន់តែបាត់បង់ទៅព្រះសង្ឃកាន់តែធ្វើខុសទៅអន់សម្ផស្សពុទ្ធសាសនាឃើញទេមិនចឹងទេថ្វីត្បិតថាវិន័យក៏ស្ដាប់មិនកើតបញ្ញាមែនតែវាជាច្បាប់សម្រាប់គ្រានៅកាយនិងវាចាឲ្យមានរបៀបរៀបរយកាលណាកាយវាចាមានរបៀបរៀបរយពិតជាគួរជាទីជ្រះ ថ្លាកាលណាមានសេចក្តីជ្រះថ្លាពិតជាគេបង្អោនទៅដើម្បីស្ដាប់ធម៌ឥឡូវអ្នកទេសនាអត់ព្រមកាន់វិន័យទេដើរផឹកស្រាបបវ៉ែមកទេលើក្រែអ្នកខ្ញុំស្ដាប់ដែរនិយាយត្រូវយ៉ាងម៉េចក៏ដោយក៏ស្ដាប់មិនកើតដែរអញ្ចឹងដែលអាត្មាថាប្រែថាពាក្យព្រៀនបដៅមិនខុសនោះគឺកំណត់ត្រឹមព្រះវិន័យប៉ុណ្ណោះតែបើនៅក្នុងប្រសូតនិងអភិធម្មគឺពាក់ព័ន្ធជាមេរៀននៃការប្រតិបត្តិដើម្បីចូលទៅដល់ការត្រាស់ ដឹងនឹងឯងអាត្មាបកស្រាយឲ្យទៅចុះណាញាតិញោមដូចឆ្ងល់ពីមុនតាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតអីហ្នឹងគេអាត្មាផុសឲ្យស្ដាប់ដូចអាត្មាថាអញ្ចឹងវិន័យមិនមែនសម្រាប់បង្កើតបញ្ញាទេសម្រាប់ឲ្យកាយវាចានឹងស្ងប់កាលណាយើងមិនធ្វើខុសវានាំឲ្យចិត្តនឹងវាស្ងប់ដល់តែចិត្តវាស្ងប់វាជាពេលវេលាដែលនាំឲ្យកើតបញ្ញាកាលណាយើងធ្វើខុសវាកើតវិបដិសារីអញ្ចឹងវិន័យហ្នឹងអាចធ្វើឲ្យចិត្តយើងមិនកើតវិបដិសារី ឥឡូវអាត្មាឆ្លើយទៅសំណួររបស់ញោមសួរថាតើខ្មែរយើងកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាប្រកបដែរទេអញ្ចឹងតើយល់ធម៌នឹងវិន័យនឹងអត់ប្រសិនបើមិនទាំងតន់យល់ថាស្អីជាធម៌ស្អីព្រះវិន័យផងគ្រាន់តែចុះបញ្ជីថាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនានេះគឺកាន់សម្បកណាមានតែពងទាមានក្នុងដៃប៉ុន្តែបើមិនមានសម្បកវាអត់មានណាសាច់ក្នុងផងហើយស្គាល់រសជាតិទេអញ្ចឹងរបស់ស្អីក៏ដោយមិនអាចដឹងរសជាតិដោយគ្រាន់តែមើលនឹងភ្នែកទេ បិដកក្រោយមានបិដកពេញទូក៏ដោយមិនអាចដឹងអត្តន័យដោយសារតែមើលពីក្រៅទេហើយអសរនៅក្នុងបិដកនឹងទៀតញាតិញោមច្រឡំថាអសរនឹងហើយជាធัวមែនទេប៉ុន្តែបិដកនឹងទូកំពីនឹងមិនមែនធัวទេពីព្រោះធัวគ្មានរូបទេប៉ុន្តែយើងសម័យនេះឯណាទៅចាំបានច្រើននោះវាត្រូវពឹងកដាស់ពឹងអីគាត់ត្រាទុកទៅទូអសរនឹងទឹកខ្មៅនឹងក៏មិនមែនធัวទៀត ប្រសិនបើតួសភៅនឹងតួអសរនឹងជាធัวមនុស្សមើលទៅយល់ដោយគ្នាឃើញដោយគ្នាបានដែរប៉ុន្តែអត្តន័យធัวវានៅបង្កប់នៃក្នុងនឹងទួលតែមនុស្សមានបញ្ញាបានបើកផ្ងាធัวនឹងបានមិនបើកសភៅចេញធัวទេនេះនិយាយកាន់តែជ្រៅណាហេតុអីបានជាធัวនឹងអ្នកខ្លះយល់អ្នកខ្លះមិនយល់ហើយពាក្យនិយាយសម្ដែងធัวនេះក៏មិនមែនធัวដែលជាមេរៀនពិតប្រាកដដែរ អសរក្តីពាក្យសម្ដីដែលអាត្មានិយាយនេះក្តីគ្រាន់តែជាស្ពានចម្លងបង្ហូរនៃទៅតែប៉ុណ្ណោះបង្ហូរនៃទៅតែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងដល់តែញាតិញោមចាប់បានដោយការអានក៏ដោយដោយការស្ដាប់ក៏ដោយមិនមែនពាក្យនឹងទេមិនមែនអសរនឹងទេគឺជាអត្តន័យមួយយ៉ាងរបស់ធัวទល់តែបញ្ញាទើបចាប់បានហ្នឹងឯងមានរូបណាដល់ពេលយើងចាប់ន័យធัวនឹងបានស្អីមានបានសម្លេងមានបានរូបមកពីណាគឺជាអត្តន័យមួយយ៉ាងដែលយើងយល់នៅក្នុងចិត្តឯណោះ นั่นแหละได้จัดเมียนโทนึกว่าตัวแต่สรุปเตียนยกอัตตนัยบ้านยกมาដាក់ក្នុងចិត្តមិនមែនយកសភុទុកទេហើយក៏មិនមែនឌីសដែរក៏មិនមែនសំឡេងអ្វីទាំងអស់គឺជាអត្តន័យម្យ៉ាងប៉ុន្តែយើងវាចាក់ភ្នែកដើម្បីស្រូបទៀងវាចាក់តិចមិនបានទេតែដល់តែវាចូលទៅក្នុងចិត្តវានៅតែជានាមធម៌ម្យ៉ាងដែលជាសភាវៈធម៌សុទ្ធដែលជាប់នៅក្នុងចិត្តយើងយើងដឹងថាយើងយល់អញ្ចឹងយល់នឹងមិនមែននៅលើសំឡេងងៀងងៀងរហូតណាហើយយល់ធម៌នោះក៏មិន
đây sai yul thua nưng thua nó ở miền rùa tai cà yul dơng nưng sầm đài bà chân tham này dây bên đây cứ dị lệ cả nè tu từ bỏ mình thay chun chuyện nè tề cứ bỏ để sát đắng buồn chân bịa tháp bị khóc tham ai có bán thay có bán phu mì có bán đi có bán ao tự buồn hào tháp bị khó hào hào tháp bỏ để sát hơi bị khóc bỏ để sát bị còn đây bỏ để sát mà sợ bỏ để sát nên có ba sĩ cá bỏ đi sát chân chun chuyện nè có ai hai bên dây bị lõ chun chuyện nè có ai lõ chun chuyện nè có ai á khó. Vì bố huy miên thô lõ nâng thô ác rõ nâng không ai chạy.